menonton, jangan lupa like dan subscribe. Nah, apo dak cak besiul lagi aku ni. Katek anu apo? Katek hiburan. Konco-konco mesra katek yang datang. Wis suwi aku ngenteni kowe. Ai, mano kawannyo? Nah, ado Cok. Cok, Cok, sini, Cok. Oi, sini. Oh, iyo, sini tu. Oh, apo kabar tu? Oh, baik. Ai. Kocok, kocok. Oh, iyo. Zaman kolor nah. Baik tu. Iyo. Piye kabar? Ais. Jadi lau, men aku sekarang ni lemak jugo lah kau. Sekarang tu agak maju dikit ya. Oh iyo, caknyo makin bagak weh. Cak kali si koyak ya lah jalan kan. Anu buruk. Sobek-sobek mano. Elah, Cok, aku katek gawe. Katek gawe. Ado lokak tu kan. Cuma tu dingira kurang jugo. Ngira mano? Kito tu, aku ni ado ruko kan. Kalu urang tu buka jam 7 apo kan, kito buka jam 5. Ai, pagi tu, pagi ni. Lah, kalu urang belum bangun. Hah? Apo pembeli tu masih ado kan? Jadi kito tu buka cepat-cepat. Iyo, iyo. Kalu urang buka jam 5, kito buka jam 3 kan. Oh, itulah kunci sukses tu sekarang ni. Gitu. Jadi lemak tu anu gawe kan, ye dak? Lemak. Oh, bukannyo ruko besak, buka. Habis berapo modal tu kan? Modal buka tu? Iyo. Tak banyak modalnyo. Cuma sekitar hitung-hitung 100 lah. Buka ruko tu. 100 apo? 100 juta? 100 ribu. Anu, banyak modal, 100 ribu. Lah. Jadi, apo bae modal 100 ribu dapat apo? Pertamo beli tang, beli yang pokok pertamo tu linggis. Linggis? Iyo. Ai. Rekam kau tu. Lah. Cak dak beres kan? Buka kan? Oh, ruko orang. Ruko. Nah. Ruko orang kau buka. Alamak, maling kau. Ah, dah pidana kau ni. Ayo, namonyo gawe kau ni suai sukses. Aku ni ngomong bae tu. Cerito bae ni. Lah, jadi kau kato cerito bae. Iyo. Ui, kau ni jahanam kau ni. Ngolah aku ruponyo. Ai.